Buangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi yiem norm video naaiv yie nqaapv zengv fangx, nqaapv zengv dongh mv ziuh mv zungh ndie daaih bun mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo mangc mbuo muangx hiuv duqv aengx, hiuv duqv mv diuh ndie se ninh se aengx zoux duqv ndau wuov camv nyungc, zorc duqv camv nyungc baengc oc. Mv diuh naaiv mbuo mv ziex mbong nyei dorngx nor mv maaih, mv ziex lamh hlang, dorngx hlang nyei, dorngx juangv nyei, namx nyei nor mv maaih. Camv buonc se yiem ndiev la'aiv. Mv diuh naaiv yiem ndiev ndau wuov la'aiv dorngx camv haic nyei. Ndau wuov mbuo Iu-Mienh waac nor lorz mv buatc heuc mv diuh ndie naaiv. Ndau wuov ganh zeiz waac heuc zoux diuh guaax, gei nukv nakv nor wuov. Naaiv se ndau wuov mbuo ba'ei, ganh ba'ei ninh mbuo nongc dorh mv diuh nyei ndiangx dorh daaih mbuo buov daaih hnangv da'ziemx nor, buov daaih zoux nzuov zoux mbuo nyei nzuoqc ndaauv, zoux nzuoqc jieqv wuov se ninh mbuo nongc dorh mv diuh ndiangx nyei ndau douh taanx zoux. Aengx dongh mv norm biouv naaiv, mv norm biouv heuc zoux nukv nakv naaiv se ninh mbuo dorh daaih nyanc, dorh daaih mbuo haaix zanc mbuo nyanc dongh norm biouv nor se mbuo dorh mingh buov buov, buov ndor douz, mbuo buov bun ninh mau daaih se mbuo aengx nzaaux nzengc, nzaaux nzengc dorh daaih gatv daaih se ninh youc haiz i im nor, i im nor ga'gaam nor nyanc ninh laangh nyei. Naaiv mv gunv nor ih hnoi naaiv yie mv oix gorngv taux ninh naaic buov, yie oix gorngv bun mbuo mienh muoz hiuv duqv se dongh mv diuh naaiv se ninh se zoux duqv camv nyungc ndie. Mv diuh naaiv se yie zungv duqv nyanc ziex, nyanc ziex camv aqv. Dongh hnangv yie yiem ndiev la'aiv nyei dorngx caux ganh ba'ei nor se zungv duqv nyanc mv diuh camv aqv. Mv gunv naaiv faaux mbuo mv ziex daaih mbuo mv nangc maaih. Dongh mv diuh nukv nakv naaiv se ninh se nongc mbuo gaeqv ninh nyei ndiangx zungv duqv aqv fai se mbuo nongc ninh nyei dongh naaiv norm biouv zungv duqv oc. Naaiv mbuo yietc kaaix liemh nzaaih mbuo mienh muoz mbuo mangc dongh naaiv norm biouv naaiv, ninh ndaauv ndaauv nor, mbeix mbeix nor hnangv. Naaiv mbuo kaaix liemh nzaaih mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Naaiv ninh zoux duqv ndie camv haic nyei. Ih hnoi yie nqaapv zengv fangx dongh yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz. Gaam zengv ndau wuov Đông y nor se ninh gorngv ninh zoux duqv camv nyungc ndie. Da'yietv nor mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh nyei sin sietv oc, mbuo nyei sin sietv, sin huv, sin omx, mbuo se nongc dongh naaiv diuh naaiv. Mbuo gaeqv dongh naaiv norm biouv daaih mbuo nongc ninh nyei, mbuo nongc ninh nyei ndopv caux zengv dongh wuov diuh, wuov nzimh gorng guaan, mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv naaic se yietc diuh tengx mbuo ndau zoux wuov sin sietv ndie caux ndau sin huv nyei ndie. Aengx da'nyeic nyei doix taux ndau mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo bungx yiez, mbuo bungx yiez nqingx oc, mbuo bungx yiez nqingx caux zengv mbuo bungx yiez cuotv nziaamv, naaic se mbuo nongc naaiv norm biouv caux zengv ndau wuov mbuo nyei nqaanh nzungh caux zengv hnaangx zeic miev, mbuo dorh deix daaih mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv. Buov wuom daaih hopv naaic zungv zoux yietc diuh ndau wuov ndie-hnopv, zoux ndie-hnopv nor hlaaix. Caux zengv naaic se gorngv taux mbuo haaix dauh mbuo mienh muoz mbuo bungx yiez ninh cuotv nziaamv oc. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo haaix dauh mbuo hnopv laauh cung, mbuo zungv dorh gaeqv dongh naaiv norm biouv daaih mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv caux zengv mbuo nyanc yaac duqv nyei. Mbuo nyanc yaac duqv, ninh zoux mbuo ndau wuov buov haa ndie. Dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv dongh mv diuh naaiv se gorngv taux ndau mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh zoux gong, mbuo haaix dauh mingh ndau wuov cietv biauv mbuo nongc wuov deix cietv, dorh daaih cietv biauv daaih ninh zoux mbuo nyei sin sietv, sin butv bongx biex lorh haaix mbuo yaac nongc dongh mv diuh naaiv. Mbuo nongc mv diuh naaiv dorh daaih mbuo buov wuom daaih nzaaux ninh wuov deix bongx biex wuov nor dorngx ninh yaac henv. Aengx maaih yietc diuh, dongh mv diuh nukv nakv naaiv, dongh naaiv norm biouv naaiv se gorngv taux mbuo haiz mbuo nyei ndau la'sengc mbungv, ndau mbiaauc maengx bun la'sengc mbungv mun, mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih. Mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih caux zengv mbuo nyei wuov diuh heuc zoux nzauh maaz wuov, caux zengv dongh naaiv diuh caux zengv gaam taux oc, gaam cuv wuov, mbuo dorh daaih buov hopv. Nzauh maaz se mbuo heuc zoux wuov diuh danh zanv miev wuov oc, caux gaam cuv, ganh zeiz zeiz waac heuc zoux gaam taux wuov, mbuo dorh deix i buo nyungc dorh daaih buov wuom hopv naaic zungv yietc diuh tengx mbuo zoux mbuo nyei ndau mbuo haiz ndau wuov la'sengc mbungv ndau mun, mbiaauc maengx bung wuov ninh mun wuov. Aengx yietc diuh, gorngv taux ndau mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo bungx yiez ninh siqv nyei oc, mbuo bungx yiez daaih siqv nyei ninh maiv hnangv pin-caangh, ninh zungv zoux yietc diuh ndie. Mbuo dorh mv diuh dorh naaiv norm biouv daaih buov wuom daaih hopv, ninh zungv zoux yietc diuc ndie, henv haic nyei. Aengx gan zengv wuov ninh Đông y ninh gorngv se dongh mv diuh naaiv ninh zungv aengx zoux yietc diuh wuov ga'sie mbuoqc mun ndie. Guonv nor se ninh zoux ga'sie mbuoqc mun ndie nor ninh aengx zuqc caux nongc camv nyungc ndie zorpc zengv nor ninh cingx daaih zoux duqv zorc duqv wuov ga'sie mbuoqc mun. Gorngv se mun heng nyei, mun heng nyei baengc nor se ninh se zoux duqv. Aengx caux zengv yietc diuh gorngv taux wuov mbuo mienh muoz, mbuo nyei hmien yangh oc. Mbuo nyei hmien yangh mbuo youc gaeqv dongh mv diuh daaih. Oc, mbuo gaeqv dongh mv diuh caux zengv wuov diuh sai hoh. Yie zungv maaih norm video yie ziux nyei caux zengv ndau đương quy, caux zengv mbuo nyei faam-cietv oc. Caux zengv faam-cietv, caux zengv ndau wuov diuh gamh cuv, caux zengv wuov diuh nqaanh nzungh wuov. Nqaanh nzungh naaic se mbuo dorh daaih yietc kaaix dorh daaih buov wuom hopv, yietc hnoi mbuo hopv maaih i nzunc. Maaih camv diuh ndie nyei. Gorngv taux ndau wuov mbuo hmien, mbuo nyei hmien yangh nor mbuo oix nongc dongh mv diuh ndie nor se mbuo zorpc zengv camv diuh ndie nor mbuo zoux duqv ndie, zorc duqv dongh naaiv hmien yangh nyei ndie mbuo dorh daaih buov wuom hopv. Aengx caux zengv yietc diuh, gorngv taux mbuo haaix dauh mbuo zuqc ziangh zueih oc, ziangh zueih sin sietv caux zengv mbuo butv bongc bieqc oc, mbuo butv bongc bieqc hnangv a'ciangv ndaangc nor yie gorngv wuov, mbuo zungv gaeqv dongh naaiv diuh daaih, mbuo nongc naaiv norm biouv dorh daaih buov wuom hopv. Mbuo zorpc deix mbuo nyei gamh cuv nor, caux zengv dongh wuov diuh sai ndotv oc. Yie maaih norm video yie zoux dongh wuov diuh sai ndotv wuov, caux zengv đinh lăng, yie zungv maaih norm video yie ziux diuh đinh lăng nyei. Dongh naaic buov ndie naaic mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh buatc nor se mbuo lorz nzuonx, jimh nzuonx lorz yie buov video daaih mbuo mangc oc. Mangc liuz mbuo hiuv duqv nor se hiuv duqv ninh se haaix nyungc ndie. Mbuo yietc hnoi mbuo zoux i, mbuo buov daaih yietc hnoi mbuo hopv i nzunc. Se doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv bongc bieqc caux zengv mbuo ziangh zueih sin sietv nor haaix se hnangv nor deix. Aengx maaih yietc diuh gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei fu'jueiv oc, fu'jueiv gu'nguaaz lunx nyei cuotv dapc nor se mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih, caux zengv gamh cuv, caux zengv đương quy mbuo dorh daaih buov wuom daaih bun hopv oc. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo nyei hnamv zeiz miev nor haaix dorh daaih buov wuom daaih hopv nor se ninh se tengx yietc dauh, tengx ndau mbuo fu'jueiv mienh cuotv dapc, fu'jueiv cuotv dapc nyei cuotv saqv wuov, zorc dongh naaic norm, zoux naaic norm ndie. Aengx maaih yietc diuh naaiv gorngv taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh gorngv zunv mienh jangc mienh sieqv, mbuo haiz mbuo nyei la'kuotv, dongh wuov gorngv mbuo nyei nyorx mbuo nanv haic ninh maaih yietc ndunh ndunh nor, yietc ndunh ndunh ninh ngaengc nyei ninh mun nyei nor wuov se mbuo gaeqv dongh naaiv diuh daaih lorqc. Mbuo gaeqv naaiv diuh daaih, mbuo gaeqv naaiv diuh daaih se zorpc zengv zorpc deix faam-cietv nor oc. Zorpc deix faam-cietv caux zengv ndau wuov diuh đương quy mbuo dorh daaih buov wuom hopv ninh zungv yietc diuh. Aengx mv diuh naaiv yie aengx oix bun mienh muoz mbuo faix fim deix haaix dauh maiv duqv nongc. Gorngv taux mbuo mienh muoz, mbuo haiz mbuo ga'sie yangh nor se mbuo maiv nongc naaiv diuh ndie oc. Oc, mbuo ga'sie yangh nor se mbuo maiv nongc dongh mv diuh ndie naaiv. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic mangc norm video. Haaix dauh mienh muoz buatc norm video yie zoux daaih nongc duqv zuqc nor mbuo bun yie yietc like, aengx share daaih bun camv mienh hiuv duqv deix. Aengx haaix dauh maiv gaengh subscribe yie naaiv norm kênh nor mbuo aengx yietc kaaix tengx yie subscribe zengv daaih hoc daaih yie maaih haaix norm video yie ziux duqv nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx duqv mangc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv.